Saliendo de Pacasmayo rumbo a Chiclayo. Saliendo de Pacasmayo rumbo a Chiclayo. ¿No viste el modelo que tenía el carro? No, pero ¿qué culpa tengo yo? A ver, cuando les digo levántense, no se quieren levantar así. ¡Ah! No me pises. Sal de la rotonda en vía de evitamiento. Pero hay algunas nada más que tienen, otras no. Solo... Vino un perrito encima de la mejor falta. Bienvenidos a Motupe. Un crocodilo, Lidia. Ahí está la cruz de Motupe, ¿no? Vito, mira la máquina de allá. Va a decir, se va a caer, va a desmontar. Mira, la montaña está pegada a la otra montaña. Y este es pues. Pasamos la cruz de Champón. Esa es la cara de montaña. Ya pasando Motupe, la cruz de Champón y siguiendo la ruta hacia Chachapoyas. Ay, Gael, una vaca, lávate la vaca. Y la otra vaca le contesta. ese chiste da ganas de llorar. Otro más bonito. ¿Con qué te lloras? Mira, está el... Ese es el de Olmo. Cuidado, hijo. Esa es la abuelita. Mira, papi, cuidado. Mira, mira.
detención de media hora. Ah, no, la pancha ya la comieron, creo. No me acuerdo. Pancha. Adivinen quién es la pancha. ¿Dónde? Allá, ¿no? Sí, una cerda. Muy bonita. Como Pepa. Ay, ay, ay. Mira, viene. Hola. Chinito, no. Casi sí.
cómo dieron el chivo, mira, Gael. Su hamaca. Por aquí yo había dejado un lapicero. No sé qué lapicero azul. Se perdió la señal del día. A un pare por mantenimiento de carretera. El Labra Orcuya. Seco, bajando hacia una represa. La pista en buen estado, hay lugares nomás que están dando mantenimiento. Buena ruta, recomendada esta ruta para ir a Chachapoyas.
peaje por Mahuaca. Una parada obligada para acá con el carrito viajero. Más o menos del cruce de Olmos hasta acá 2 horas y media aproximadamente. En el trayecto hay varios cortes porque están trabajando. De largo a largo se queda el cuento así a la gente. Ajá. Estamos a 4 horas y media de Trita, aproximadamente. Camino a Trita. Mira, ve. Ahí está, ve. El arroz cosechado. Van a llevar a Pilar al Molinos. Se lo llevan al Siempre que me son de los que van Todo el recorrido de esta zona cuidan bastante el medio ambiente. Hola, que todos los traigan su copa de baño para estar. Centro Poblado Cará.
por reparación. Ya los viajeros están aburridos. Manda saludos a tu mamá, manda saludos a tu mamá. Ay, saludos a tu mamá, mami. Ya Saluda voy a a llegar, tu dile. mamá, dile. Ay, dile, ya va a llegar mamá, dile. Hola mamá, ya vamos a llegar a Chachapoyas. ¿Estás aburrido o no? Pero, No, ¿no? pero. Ay, Una parada